di hari-hari berikutnya. Renungan ikut lagu juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian ikut lagu juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlaku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Horas, selamat pagi, selamat hari Minggu Madita Salutna. Tapasonang marohata sebelum tamulai parminggota martang yang nahohom maita di bagasan rohatabi. Huria ni tuhata, tapuji tuhata marhiti ede sia buku ede nomor sia puluh tolu ayat sada 1 tolu. Lord.
Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi purbadia, na tupapalangit do tanoon. Amen. Lehon matu Jehovah hamulion ni goarna, marsomba mahamu tu Jehovah, mamake pahian na mardohonan. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, pargoguan rasa tudusan, namandok moliate doha mituho, Allah di papatarho dohot tu akas pilebegu anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya asih roham, saya paian madihami, roh di pinopernami, berita na ulii. Jala pararat mai tu salut bangso, asa bitsar sondang ni hasangapon mi, doho dia kana hudul di haholomon, doho nanilinggoman ni hamatian, marhiti-hiti anak hagolangan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata tuhita di mingguta sadarion, ima sian Filipi bidu 2 ayat 2 songonon ma didok disi. Gohi hamuma halalas ni rohakon, sadama parrohahon hamu, sadama hoholongan muna, saroha sapikiran mahamu, ima sahatna, atong rapartang yang mahita mangidogogo sian Tuhan debata, laho mangulahon patiknai. Ale Tuhan debata, saya pargugoi mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amen.
Atau poti madosata tu debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo naso hatu dosan sito panasa na adong. Paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akan nahula hami maritesian pengalosian nami di patikmu. Ima marhitesian tubuh-tubuh ni rohanami naruai. Nang sian pakation nami nasoture. Roh di pangalon nami di hisap-hisap ni rohanami. Natamasi tutu doho na hukum hami alan dosa nami alani natarsul-sul bagi dohami nuaing alani asi maroham di hami ale di batanami. Perdigan basa jala parasi roha doho alani anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami salutna. Jala suruh maton di perbadia turuhan nami be. Asa tarbain hami menguliho di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabisahat hami Tuhan ulon na surasuda. Na pinar bagabagam di akan na porsia di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni dibata taringot duhasan dosata. Songonondo hata ni Tuhan Jehovah. Nunga diar sakiho au maritesian akadosam. Jalanunga dilujaiho au marhitesian aka hajatonmu. Au tutu. Au sadiri menelisai aka pangalosianmu alani hadirioku. Jaladang be hupaingot akadosam. Hasanga pun madi dibata na digijang. Amin. Hata ni dibata nagabi turpuk epistel minggu tasadarion. Ima natar surat sian Mika bidu pitu ayat pitu 1 ayat 20.
tajahama marhite responsoria. Di ayat 20 parpudi rap hita manjahasa. Alai anggoau manatap tu Jehovah do. Jala dihau lunguton rohaku do debata ni atuauku. Sai tahinon ni debataku doau. Unang homarlas ni roha ale musuku midaahu. Ay tinggang pe ahu say hehe do ahu muse. Ay hudul pe ahu noeng di bagasan haholomon. Jehovah do panondang di ahu. Usungoku do rimas ni Jehovah. Ay do pag ibana do au mardosa. Paima di badahon ibana badaku. Jala maruli uhum au dibahen. Sai togon na doau sogot tu hati uron, idaw kudo hati gorana. Alai idaw ni musuku may sogot, jadi hukupan ni hauraron bohina. Ibana naong madok tuahu, di dia do Jehovah de batam, marsobu-sobu mamatakku marnidana sida, dunghona lutak songon gabo di alaman. Nungaro ari parpaulion di parikmu, ari parholangan ni patik doi. Ari haroroan ni halak doi tumopot hosian Asur, dohosian akahutan ni Misir, jalasian Misir sahat ro di batang aik, jalasian laut tu laut, jalasian tor tu tor. Alai gabi halongonan ma tanoi alani pangisina, binai ni parbue ni pambainan nasida. Say parmahani mabangsom marhite-hite batahim, punguan ni partalian mi, ho alena pucung maringan di tobak, di tonga-tongan ni Karmel. Loas manasida majapol basam dohot di Gilead, songon uju diari akan nagalia. Suang songon ni diaka ari huraruanmu siantano Misir, au pataridahon tunasidia aka halongangan. Idaw niya ka bangso parbegu mai, gabi murak nasida ala ni saluhut hagugoon nasidai, ape hononan matangan tu pamanganna, gabi nenel pinggol nasida. Ikon dilaton nasida maorbuk songon ulok na mangitsir di tano, akahitir nasida ro sian partabunian nasidai, mandapoton jawa di batatai, akadot-dot nasida jalma biar maradopon ho. Tung ise madebatam songon ho, namar pamuati di dosa, jalan nau bolos pangalosion di partalian na di Tebay. Dangtong ibana masigomos, maroni rimas, ay makalmulong do asiniroha do ibana. Sai marpangulahi dorohana, jala popuan na do akahajatota, jala reokonon na do sude dosa nasidai tu laut apalan ubagas rapita. Tai lehononmu do hasitongan tu si Jakob, asiniroha tu si Abraham, naung niwari honmu tu opun nami sian aka ari narobi dope. Songoni masatna. Martua doakan na tumangihon hata ni debata, jalan na upeopsa. Amin. Tuhan pamaharosan, dongan nasurungi, say padaw Tuhan Yesus si peruah masuruasmi. Tuhan Yesus si permah masuruasmi. Aboton matuhami
taha tidakon maha porsio tai songona hina tidakon didungata sa porsiaon di sadok pertibion rap mahita mendok au porsia di debata joba ido ama pargogo na suatu dosan natung palangit do tano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon di si Maria daga begabian sianton di perbadia andorang sohabubuan ido tuhata nutumaon bernit di pauman silatus namate terpajal do ibadah di hoknar silang natua tubanua toru dong ditanom namula mangolo di hari patuluhon nama naik surgo lahudul siamun di debata Jehovah amnai pargogo na suatu dusani disima ibadah pai mamulak sogot tu tanoon manguhung mihalak na mangulu do namate au porsia ditondi perbadia jal adong sada huria na badia huria hadopa ni halak Kristen akan abadia do dia sandosa do dia tai na mendok mula mangulu sogot daging ni halak no mate dohot dihanguluan na surasuda amin. Shalom. Shalom. Titing di Huriata HKBP Rawamangun Minggu 22 Januari 2020. Pertangyangan Week. Rabu sada Februari 2020 pukul 10 sia wib maringana di gereja Patu Paotama Pamuhai ni pertangyangan Week di tahun 2020 on. Marhite tatap muka dohot live streaming. Sude ruas ni Huriata asaria mahita madohoti pertangyangani tunamangihut pertangyangan Patu Pauta ma dibagas ni ruas di wikta ganup hari Rabu dohot Kamis. Asa sude hita mangarade tu pertangyangani jadwal pertangyangan di wik asa dipasahat ma tu sekretariat gereja. Ruhut Permahanion Pamisangion Manang RPP hona ruhut Permahanion Pamisangiat do keluarga Yusuf M. Siburian Rosiana Artauli Borusiahan Sianwik Duren Sawit ala sorang dak danak sotikina namoding na di hari Rabu tanggal 10 Januari 2020 nunga jumolo moding sahalak ama Antoni Firman Pakpahan umur 75 tahun hinabaluon ni inata Marta Flora Boru Nainggolan alamat Jalan Perikani Tulu nomor 30 Cipinang Jakarta Timur Wik Cipinang tuudean hari Kamis tanggal 10 Januari 2020 di TPU Menteng Pulo Jakarta Pusat. Tuata mana mangaleon gugu dohot pangapulio di keluarga na marsita onone. Peleat dohot akka udut ni buah-buah tajahama diharotas titing. Naong pinarade ni Huriata di pasu-pasu di Batama akka barita masa. Dohot ulaon akka sipatu pauta baen sangap di goarna. Songonima titing ni Huriata minggu sadarion.
tapasonang marohata martangyang mahita. Dami ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti ate-ate do pikiran mo nabi, di bagasan Yesus Kristus Tuhatay. Amin. Di hamu ama nami ina nami, dohon hanggi boto nami, nama dohoti parmingguata sadarion di manuguton, horas madihita. Hata ni debata nama makulingi hita di bagasan mingguta sadarion, di minggu patuluhon dung Epipanias, imana tersurat di Sada Korin bidusada mamuka maisian ayat 10 ro di ayat 10 lalu. Sada Korin bidusada ayat 10 ro di ayat 10 lalu. Songonom mahata ni debata na tersurat di sita paitiup ma di bagasar rohat tabi. Apo-apo asa marsada ni roha. Alai huapoi mahamu ale akadongan mangasahon goarni Tuhata Yesus Kristus. Asa sahata hamu saluhutna. Unang maadong parbolatan di hamu. Hot mahamu binahen ni sada ni roha, dohot sada ni pikiran. Ay tarbortik do tuahu marhite sian pangisi ni bagas ni sikloe taringo tuhamu akadongan. Pabua namasa dihamu parsalisian. Aleodo hudok. Adong do dihamu namadok sisian ni si Paulus doau. Nadeba sisian ni si Apolos doau, nadeba sisian ni si Kepas doau, nadeba sisian ni Kristus do anggo au. Nabinagi do Kristus si, naung tarsilang do si Paulus ulaning humokop pamu, naung tubagasan goarni si Paulus do hamu tardidi, mauliate hudok ala suadong upadidihod dihamu dukon ni si Crispus dohot si Gaius. Unang adong namadok tu bagasan goarhu sadiri hamu tardidi. Alai dohot dotahe pangisi ni bagas ni Stepanas upadidihon dukon ni ihi dang adong upadidihon etap ni nahuboto. Aidang disuruh Kristusiau madidihon, mamaritahon barita naulido, jala ipe dada marhata habisuhon, unang diorui silang ni Kristusi. Ai hau todo hata nataringo tu silangi, di rohaniaka nalaho mago. Alai hagogoon ni debatadoi dihita nadapotan haluaon. Ai hau todo hata nataringot tu silangi di rohaniaka nalaho mago. Alai hagogoon ni debatadoi dihita nadapotan haluaon. Ima saat na dihamu amanami nanami nang dihita salutna las doroha molo martabat-tabba bilangan ni halak nama sitadaan. Ketika hidup kita itu semakin dikenal orang, kita pasti bersuka cita. Dia kasih ulahun nanti kos. Itu kan, alai mulu nama ngulahun najat do ibana marhua do, lam sugu do, ala ruang gerakna dan bebas be, las doroha mulu lam ditadahalak kita.
Saya didokdo mulu gudang do nama nadaibana, gudang nama rale-ale tiwana, didokdo sakababa parsaur. Itu rido parsaur. Mulu halak na parsaur, tentu adong kriteriana. Di situ ramah, di situ baik, di situ anak Medan. Itu demi kawan, buat demi kawan mau berkorban. Alai digijang niotik, adong ma istilah muse mengidolakan. Dung ditadda, omma mulai ma marhua mengidolakan di bagasan nguluna. Ikosianu do, ikonido. Bahkan gerak tubuhna, ulaonna marhua dipayuti itu. Molo najolo, molo disulik kiti hamu na tutua nami, marsalawar kampak najolo, nadong do halak na marsalawar kampak, ibereng mabagak di payutiup mai, kan itu, datuk tubuh putih. Di saat kita mengidolakan, meniru, tentu tiruan dia do buat otak. Seorang anak perempuan akan mengidolakan bapaknya. Dan seorang anak laki-laki akan mengidolakan mamanya untuk mencari jodohnya. Jadi pada dasarnya di bagasan nguluta adong do namang mengidolakata. Unang met rohat tamang. Adong do sip na mengidolaka kamu. Ise burumuna. Ikut song bapak kon manian anon na mangalapau. Kan itu? Ikut song no makom manian anon na mangalapau dotong. Na hualap. Kan itu? Digijang ni muse adong muncul fanatisme. Fanatisme yang berlebihan. Di bagasan fanatisme on, mulai marhua pakai kacamata kuda. Hola tusiru terus. Hola ni mana tikos. Mulai fanatisme, record do fanatisme, record molo hasahatanna natikos. Baru naparpudi satu-satunya, tiada yang lain. Satu-satunya. Di saat memakai kepada satu-satunya, tentu yang lain akan dikecilkan. Hola nomma. Jalan pangalahu nasongoni muncul do ditiki huria mula-mula. Au ngahualami. Molo gabe padita parjulu di sada huria manginang tabudu. Alai juddo roha sipata. Adong tolu huria na gabe hami padita parjulu di huriai. Aina julu sia situa gabe uluan di huria. Topu Roma hami siap pusat gabe padita na parjulu di simakubasi. Aduk tolu huriai. Satu sonari saya ulu dope HP ruason mar telepon. Amang, nggak kayak amang dulu ya. Nah, HP uluan na parjului meletakkan tongkat estafet nyoma ulaun.
songonom ma pakubasion. Gabe ido patokanna terus di bagasap huriai. Saya telepon, amang dulu cari dana begini. Pendeta sekarang begini. Ai suarong, hola na murdo ape. Inna. Yang orang perkirakan hola ruesido di kosa-kosa. Inna. Mengidolakan sesuatu. Di situ bahayanya. Ketika terjadi pengidolakan yang satu-satunya, maka ada yang diperkecil. Masa masongoni di huria na parjolo, di hati hai, ise na makobasi na sida, ise na jolo parjolo sahali di tada na sida, gabe ipatokan na. Ditutup si malolong na, bahwa dia kapakubasioni nanaing patar panadaon dada nama baritahoni alai inti ni parbaritahoni do narikot. Yang mau dipegang setiap orang percaya di dalam hidupnya. Bukan siapa yang berdiri di mimbar ini menyampaikan firman Tuhan. Tetapi inti daripada firman Tuhan itu untuk hidup di dalam kehidupan jemaat. Ay kita dumadukkan nalaw rodo pa di ta. Bahita peda nalaw rodo tong sian hasianganon. Ido bena dido apostol Paulus. Alai huapoi mahamu alea kadongan mangasahan goarni Tuhata Yesus Kristus. Huapoi, dinasehati, diingatkan, diwaspadakan. Pentingnya hidup yang waspada. Supaya di dalam kehidupan kita terarah. Supaya di dalam kehidupan kita melangkah pada jalan yang pas, pada rel yang jelas, bukan kepada yang hanya pemberita saja. Asa sahat kita tu inti ni haluau ningului. Ahamadido di apa-apa ni apostol Paulus. Saha tahamu unang parbola to muncul hot mahamu binain ni sadani roha dohot sadani pikiran. Saha tahamu amang inang dohot dihita saluhutna mulo dido apostol Paulus saha tahamu dang settingan songon si sambo. Ade, tak settingan songon ni. Molo didok sahata hamu di bagasan nguluta. Bagaimana di dalam kehidupan orang percaya itu ada suatu komitmen yang jelas. Sahata ibana. Jalan saurdot do hata sahatai dohot nang pabahenanna. Jangan di dalam kehidupan dia sudah satu dalam perkataan tetapi berbeda di dalam tindakan. Jot do masa songoni. Toe ma uduk koma asa sahata hita. Olo alai sugut aina disuruh sianu doau mangului. Arti sahataon ikon siarroha perbagasan asabui di bagasan nguluta taulahun. Unang anong parbulatan. Amang inang ada perkataan yang mengatakan
menang jadi arang, kalah jadi menang jadi arang, kalah jadi abu. Itu kan? Menang jadi arang, kalah jadi abu. Dan adong molo namar salisi, dan adong istilah namorang. Saya dong do harugianna. Atik P sipata berbeda keuntunganna. Alai tetap do rugi. Ai molo didok arang na dibakar do hau na koras, dungi disiram mai gabe arang mai bana. Dang dipasobu gor terus hau na dibakari, alai tor dipamate mai omma na gabe arang. Alai molo na gabe abu ibana, ibakar mahawi gor matorus sampai habis. Intina rap sudah do terbakar. Holan nasada dak sampai peak, nasada sampai gadap. Mari kita lihat di dalam kehidupan kita, di dalam rumah tangga kita. Akibat ketidakseia sekata, akibat perselisihan di dalam rumah tangga kita. Di nama bada amadohut ina, nagabi korban, dakkolan amai manang dakkolan inai. Korbanat do ise yanakon. Ala mata guru roha sisean nunga di deibana omatna marbada bapakna marbada ihuton ibana mamusei tu rumah tanggana nai baru. Ya bapak saya aja kan yang dilayani terus, saya juga harus dilayani. Wah, bapak saya harus dikawani makan terus. Disendokkan nasi saya juga harus. Abe merua. Roma inatai. Sama-sama mencarinya kita. Etong yang kau cari, etong yang ku cari. Terborado. Berapa banyak kerugian? Kerugian itu bukan hanya materi saja, tetapi mental di dalam keluarga itu. Akibat daripada perpecahan. Tak tahu perpecahan ini. Allah saat do turoha perbagasan manang nasungud dia satu nama tua molo nunga kaluar hata manginang dang boy se sabi dang boy salpu bay di bagasan rohatta molo nunga mukap dibursikon manang aha pe dibahen saburju dia pe sagudang dia pe horkorung di horu-horukon marhua boy sesa. Gak bisa itu. Sebaik apapun kita buat, tak akan bisa menghapus itu. Itulah kerugian di dalam perpecahan. Tak boleh tahu, dan namang korek-korek HKBP. Karena alana topet masa perpecahan ni huriata HKBP na julu, sadohot aha, pas kuliah kami. Ini. Bahasa tu sionari pe akadong apa dia sipata mangalesengi do sesama nasida. Sesaon indah kan. Alera Pak Mikel. Dokter pisahi. Tapi enggak 30 tahun. Apalagi nama si paidaidan dijabu. Dalam rumah tangga. Sadani roha. Sadani pikiran. Bocir ni terjadi hasisiga ni Menara Babel
ahado. Asing nani dok, asing nani tangkap, nani buat. Kan itu, tak sa pikir be. Gudang do halak gabi si songoni. Lam tunengel na ipa jugal ma roha. Rasul Paulus saat ini mengingatkan yang pertama sekali, mari di dalam kehidupan orang percaya itu apapun yang terjadi di sekitarnya tetap satu di dalam Tuhan. Tetap setia di dalam Tuhan. Napa dua hon? Tidak. Ay nalausal pudo sude golongan-golongan ini. Songon edeni nama sanuai. Ku tak tahu kamu dari gereja mana. Tidak hanya satu-satunya HKBP baru jemaat sampai kepada Banua Gijang. Itu ikon HKBP do satu Banua Gijang. HKBP itu kalau kita lihat sejarahnya hasil buah penginjilan, didirikanlah itu Heine Klamer Bets Panasel, diberitahu berita nauli hatani debata nanaing marsari ngardisi hatani debata ido Kristusido naga behaluaon ipatadau mataringot tu Kristusi di Papua ma molo marhite Kristus Yesus malua maho tang didok molo marhite HKBP malua ho sama dia kasisian ni si Paulus, dia kasisian ni si Apolos, dia kasisian ni si Kepas. Seakan-akan dianggap kalau tidak melalui Apolos, kalau tidak melalui Kepas, tidak ada keselamatan. Itu salah. Itor dibuat tot si Paulus matu dirina. Ayau piga mahoroa na hudidi inna. Molo hudidi pehalak di bagasan guar hudo manang di bagasan guar ni Kristusi. Au do natarida na madidii manang Kristusi do natarida menamang alehon haluaun. Kalau kita lihat juga di dalam perjanjian baru, begitu Yohanes Pembaptis melakukan baptisan kepada Tuhan Yesus, memperkenalkan baptisan pertobatan dan menyatakan bahwa Kristus yang datang membaptis di dalam roh dan api. Tak sadia liling pitor mate do ibana. Ay ngasay ulauku. Dang digurud ibana hamuliaw ni Kristusi. Isoddo di Papua. Tuhita. Abanginang. Molotupe di idola kakita. Ta ajari ma. Akayana kotai. Akaburutai. Unang gabi. Menutup mata, ikos fotokopi ni amung nama, manang nasongo dia peluluan nadang dapot nai, gabi solo muli, ikos songon omakna, manang nasongo dia peluluan na dangadong be, gabi solo manguli. Enggak ada kayak mama begini. Enggak lah. Ipatongon. Tu namar peri betakas. Asa mirip-mirip otik tua makna. Tong. Anggoroha pikiran. Tetap saja. Tidak akan bisa sama.
Tetapi di dalam iman percaya, kita mau diingatkan bahwa di dalam kehidupan kita mengikut Yesus, bahwa firman yang disampaikan baik melalui denominasi gereja manapun kita, yang mau kita tahu adalah Kristus keselamatan hidupku. Yesus ido nanaim patar, Kristus ido nagabe haluaon di bagasan ngoluta, Kristus ido di bagasan ngoluta nagabe dalan sahat Tuhan wagicang. Molo adompe nagabe surung-surung ni parpunguani, molo adompe nagabe surung-surung ni denominasi gerejai. Tak anggap mai uram-uram ni dikke patonggihon padabuhon. Dan uram-urami na utama, dekkeido na utama. Kristus itulah yang menjadi terutama. Hidup benar di doa Apostel Paulus. Hero hudidi, gorak kalak daholan odo hudidi, ima molo di Papua Ibana di son, Crispus, Gaius, dohot Stepanas, daholan ido na hudidi, molo holan ido na hudidi, tak mampu majalo gabe au satu-satunya jalan. Ai Kristus do namate, ai Kristus do na tarsilang, dakkea Paulus tarsilang, dakkea si Apolos tarsilang, dakkea si Kepas tarsilang. Karena mereka bukanlah pelaku utama di dalam keselamatan. Untuk itu jangan salah meletakkan hidupmu, mengarahkan arah jalan hidupmu hanya kepada penyampai saja, tapi letakkan hidupmu kepada inti yang disampaikan. Naparpudi sahali didok. Ai hau to doha tataringot tu silangi. Di rohaniaka nalaho mago alaiha gogo onni debatadui dihita nadapotan haluau amanginang dohot dihita saluhutna di Papua do dison keperbedaan ni aka na laho mago dohot aka nadapotan haluau. Unang met rohata molo didok ima dah burjumi gabe diototoi ho ima dah labas ni rohami gabe didege-dege ho ima dah haringgasomi gabe disuruh-suruh ho. Amanginang apa yang kita lakukan yang baik dan benar tidak akan pernah sia-sia di hadapan Tuhan. Haburjuon dakea marisuang di jolo ni debata. Justru haburjuoni mangaleho teladat do itu yana kota. Mangaleho teladat ni tu akan nama mereng. Haringga sope songoni. Molo salpu hita sian hasianganon ahamadidok halat namangida sudena taulai sepia teh itor tadahian nang lau sianu teh alaha ala sairinggas inat taun marua manogu-nogu ala sairinggas amat tahun marhua
tersenyum. Ala sai ringgas ngolu tahun marhua marede itor terasa do. Ala imolo halat di bagasan nalaho mago selalu do pisi malolongna. Selalu do di do ibana di bagasan ngului percuma kamu. Sia-sia semua. Taingok ma akan aporsea manuan dakolan seminggu 2 minggu pitor marparbue alai boy do manua kita songo manuan parbue ni hau hita manuan poparata manggodil hita manuan haduan disan di luat nadau marparbue. Mari dalam hidup kita tidak ada kebodohan ketika kita melakukan apa yang diperintahkan Tuhan. Karena kita di dalam hidup kita mendapatkan keselamatan. Ainang dapotan haluau dohita, tentu molo dapotan haluaun, dang adong be istilah asa dapotak kita. Molo mangulahun nadenggan. Alai istilah ala naung dapotak kita. Kita melakukan semuanya itu karena kita telah diberikan Tuhan yang terbaik. Dan kita harus melakukan yang terbaik. Dan setiap orang yang melakukan yang baik selalu diingat di dalam memori pikiran orang-orang lain, di dalam otak kecilnya, sehingga mereka menyatakan kebaikan-kebaikan Allah melalui setiap orang yang setia kepadanya. Untuk itu, abang inang saroha sapikiran mahita unang adong parbolat-bolatan molotukpe adong nahurang pas di bagasar roha dari kebencian na di patubu. Anggap mah molo mangalup pasayur hamu na pasirahu manang nahurang sira molo pasirahu baik kamu aik na gudang. Itu kan? Hero hamu mangalo pasayur pasirahu. Jojot ate. Iya agak-agak anggo siran waing nah halusido anggo sira Medan nakasarido langsung. Molo pasirahu baik mai na gudang. Morudo sirana idei sirana. Alai molo hurak sira tabayotik agak marsik baik kamu ayat nai asa meresap. Hidup kita juga demikian, tidak ada yang sempurna. Bagaimana kita tetap menjaga keutuhan sebagai tubuh Kristus yang telah menerima keselamatan. Tuhan Yesus memberkati kita. Amin. Jahuba namar habangsa di Banua Gijang nauso bahami di bagasan Kristus Yesus. Mauliate ma Tuhan di luas sohami marsaur di bagas jorom. Nunga diringi di kongulu nami jala di pasu-pasu hohami saminggu naung salpu. Las doruhanami Tuhan di bagasan hai pasun bui terbaik kami. Roma muji marsobatuho atikpe maragam aka nagabisi pikiran siar sakkono ijo ho hami marhite hatam asa unang i
nagabe patubu parbolatan, keperbedaan, kebencian, dohot lan nasing. Unang i gabe mabaik kami, lamadau sama hami, alai pasolhot mahami Tuhan. Asabui hami, rap magudang di bagasan hapur siaun na tugu. Nampe portibion madok hautodo taringot tu silangi. Alai hurajumi hami hagugu odo taringot tu silangi. Dohot taringot tu barita nauli. Namanggugo kami mangulu di bagasan hasadaun marhite totim. Upasatami ruas ni huriam. Saluhut na mulai danak sekolah minggu remaja na poso keluarga muda pasu-pasu manasida. Ramo tinasida leho ma parbinotoan dohot patas ni roha. Magudang nasida marhite parbinotoan lahu mandapoton na pinarsita nasida. Pasu-pasu ma aka keluarga na makirim di parbuin ni bortian. Asa seorang dak dana di tikina. Jala gabelas ni roha di tonga-tonga ni keluarga ni huriam. Pasu-pasu ma akan naniulat tangan do pikiran nami Tuhan. Upasat tami masa minggu 7 ni harion. Dongani mahami. Ramoti hami. Patau hami mangulan na hubartulomo ni roham. Dia kana tutua nami nalansia. Dohot dia ka yanakon na somarama somarina. Nang na di bagasan habalupe. Ramoti Tuhan. Pargogoi toktong ulang adong dihilala nasida na pujung nasida. Ulang adong dihilala nasida gabe somardongan nasida. Ai hodo dongan nasolhot ali-ali nami. Ali-ali nasumurungi. Alani pahot pakirimon nasida. Nabui patupau muragam nauli. Pasu-pasu dia karuas ni huriam na di bagasan parsahiton. Ganup marsada-sada nasida. Tuho mahupasatami. Napea dijabu manang di rumah sakit. Tarumobi di Edison Hutapea. Nyonya Sintua BJ Panjaitan Boru Raja Guguk, Budiman Sihite, Gerhat Gurning, Inang Sintua Morita Boru Gultom, Tumbur Firmanto Simanjuntak, Gimbal Dolok Saribu, Jauti Siagian, Nyonya Tampu Bolon Sinta Boru Pangaribuan, Romi Hamonangan Samosir, Nyonya Batubara Boru Purba, Naomi Boru Tobing, Luhut Parlinggoman na 70, Ferdinand Manurung, Nyonya Tambunan Hutagaul, Nyonya Sihombing Boru Manurung, Nyonya Damanik Siti Nurlina Boru Manurung, Amang KM Sihombing, Nyonya Pardede Kartina Boru Sitohang, Pantun Huta Barat, Golfrid Sinambela, Amang TP Nababan, Arnold Pribadi Barimbing, Dahlia Saryani Boru Manihuruk, Nurmani Boru Sihombing, Samuel Lumbanggaul, Nathaniel Yose Romora Manurung, Beni Daniel Marpaung, Amang Sintua Espehu Tasoid, Las Maria Boru Panjaitan, Amang TP Simanjuntak, Nyonya Tambunan Esterlina Boru Simanjuntak, Nyonya Baster Manurung Boru Aruan, Amang Sintua Mulia Simanjuntak, Maruhum Tambunan, Amang Sintua Daulat Sitompul, Inang Nyonya Sitohang Boru Tampu Bolon, Pesta Tampu Bolon, Inang Nyonya Tampu Bolon Boru Simanjuntak,
Dewata pardenggan basa hodo Tuhan natuk mangalihon hama malum di amanami nanami hanggi botonami salhutna. Alani Tuhan jama manasida pasu-pasu manasida pahisar mapamatang nasida boy tarbain nasida hehi siap podo manna laho mamuji-muji ho dia kana marsak gali sialani parsirangan perdagingon alani hamatian tuho mahu pasatami Tuhan ima di keluarga pakpahan buru nenggolan sian wik Cipinang apuli mana sida Tuhan asadapotan apul na sumurungi siakko patugu pakirimon nasida suang songoni ali Tuhan hubuak kami diaka ruas ni huriam na godang si parukilon nasida na berkumul nguluna homana malihon hamonangan Tuhan asamonang maralohon saluhutna gabe marulupulup nasida pasu-pasu parhalado ni huriam partohonan nang naso partohonape diaka pakubasion todimima Tuhan na mangula na patauhon nasida marhubas jala pasikop ma Tuhan parsobaon nami di bagasa mingguon di bagasa todi perbadia martangia kami tujulum asi maroham mangasahon Kristus Yesus martangia kami tuarupamu amin. Tapuji matu hatam baritede nomor 277 hut papung peliak kita. Kami
dehon ayat nama mihut laus jong-jong mahita. Tapasama peliata tu adu pani debata tapa uduk marohata martangi yang mahita. Ali debata manami na dibana gijang hodo haroroan ni saluhut silion lehon na dinggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasata mi masian na nilehomi tuhami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhase kami pelianon. Patibulhon harajaunmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silendehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banagijang say pinarbardia magoarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomo ni roham di banatongon songon na di banagijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapa hari. Se sama dosa nami songon panisanami di dosa ni dongan amardosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasan dame dohot las niroha jalohamu ma pasu-pasu sietu hatta. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama. Isodako Tuhan debatama buhina tuho jala sima rohana midaho. Didopakot Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaur rumah damena tutodim. Amin. Amin, amin, Di hamuama nami, ina nami hanggi boto nami, hami sadok parhobas padita situa, pemain musik, song leader, dohok multimedia, pasahat tuhita saluhutna,
Selamat hari Minggu. Tuhan tama nama dongani hita madalani ari-arion horas madi hita salutna. Amen.